abantu asehlalani phansi ke saniyothi niyayilandela mos yonke lento ebeyiphala Constitutional Court no Cupcake, niyayilandela yonke lanto kanye benilinde mna. Nitsho kaloku xa nilinde mna, mamelani bantu asinto eyenzekayo. So ndandinibalisele mos into nokubona uCupcake wachava imali phansi kwecouch, yava bafika abantu abaclever bayithatha la mali, yabo. Cupcake into awayenzayo wabiza obruru bakhe abangamapolisa, yaqonda, aba bakwi-presidential kuthiwa ntoni, presidential security wethu, wabiza bona into nokubana phandani lento ale mali yam le ndiyayifuna. Kuthiwa it was about $500,000, it was a lot of money, yava. Wathi phandani lento ndifuna le mali. So la mapolisa lani ke ngumandasa aphanda, but koku kuphanda kwabo basebenzisa i-state resources, yaqonda. So i-SIU ke ngoku yakhupha ireport into nokubana siza kwenza ntoni ngala mapolisa abhizi asebenzisa imali ye-state uphanda into kapresident, yaqonda. So loo nto leyo ke bandase yoba kwenziwa ntoni ngamapolisa, already SIU ikhuphile ireport ne-recommendations. If nifuna uyazi nisearche phala nizanibona nxibe ilokho pink, ndiyayicacisa loo nto pha. So fine, now ke ngoku lesi yamapolisa siyayi-understand upresident yena kwenziwe ntoni ngaye. So upresident bantase after kuvakalele into yasephala kodwa hayi lo makasiwe komkhulu ke kuseparlament, kodwa lo makasiwe komkhulu wasiwa uCupcake eparlament. Kwabuzwa kuCupcake eparlament njomana yemfo kabawo waba ne$500,000 phansi kwecouch, kwakwenzeke ntoni, wayithatha le mali. Uthi ke no, wayethengise ezibhokhwe ezi Springbok, wayethengise zona ezithengisela umuntu wase-South America. So lo muntu ke ngoku nguye ke ngokuluza $, yaqonda. So kuthiwa ke ngoku okay fine, uthengise something, so why ungayideclaranga into nokubana wena ufumene imali from this person? Ke no guys, ndandizayideclare but I was busy, yabo. I was busy with my presidential duties, khange ndifumane i-chance into nokubana ndiyoyideclare yonke lento. Otherwise kuthiwa I think it happened, I think uyifumene imali ngoku and then 2 months later yabiwa. So it was a short period of time wethu. So Cupcake kuthi no, yi-reason yoba ndibe kanti andiyideclare, ndandingenale ntoza, ndandingenaxesha guys, ndibusy because kufuneka ndidile neento ezininzi, yabo. Hayi fine ke ngokweparlament after uCupcake enikeze ii-reasons zakhe kwathini kwathiwa okay makuvotwe ke ngoku into nokubana kuyaqhutyeka kwa uyaphandwa uCupcake okanye iyayekwa le nto. Zavota xa bezi ANC zonke zaphakamisa zathi hayi mayiyekwe le nto, mayiyekwe phakamisa. Hey, Qhushumbi EFF yathi kanjani, waqhushumba nalabhuti we-ATM ngubani kanene, nguluvuyo na, ya Qhushumba kodwa nayo. So Qhushumba luneBeretta ezibomvu nalo Qhushumba bobabini bathi ayasoze ayizukwazi uyekwa kwathini but batyiwa ivote. After betyiwa ivote bayithatha ke ngoba the Constitutional Court, which is a level up from iParliament. As the Constitutional Court bafika phaya bathi hey nanku umuntu sixakile pha and obruru bakhe bayamvotela bathi mayiyekwe le investigation because thina sityiwa ivote, but lento le ayikho semthethweni, yava. Yahlala thaca loo nto ediskeni ka Judge Mandisamaya, qonda. Judge Mandisamaya mayijonge sithi manager hey banochuku abebeBeretta ezibomvu banochuku yava. Kanti uzawuqhushumba wesilo weBeretta ezibomvu wathi hey mfo kabawo siyayifuna la judgment, siyayifuna. And ke ngoku after sivotile bantase yayi-GNU, hayi ke ngokwaqhushumba wesi because no ilento ze-ANC ibingena majority ke ngoku pha eParliament. So ke ngoku wonke umuntu ke ngoku uyaqhushumba eParliament into yobana nina ANC kudala semjongile nina nisiqhala kakubi. So siyafuna into nokubana nyani upresident ayeke kulaa nto yala Constitutional Court, uJudge Maya ayikhuphe i-judgment. Wafumana ipressure ke ngoku uJudge Maya, pressure left right and center, and then ke ngoku yena lo kuthiwa nguCupcake inyawo zakhe zabe zijongene, wabe esithi into nokubana no it's fine, if ever ndifindwa guilty, like it's okay, dala what you must basically, yabo. So uJudge Maya ke ngoku bantu ase ubuyile namhlanje uthi no ndizonikeza i-judgment, qala wa-apologize ngento nokubana uthathe wenze i-delay ngayo yonke lento. So after i-apologizile watsho ke ngoku into nokubana no kuzafuneke kwenziwe section 89, meaning that kuzafuneke kuyiwe kuyokwenza impeachment, meaning that now upresident kuza-investigator
kuzanywa ufunyaniseka into yokubana upresident is he fit na to still hold isithi yobupresident yethu apha eSouth Africa. Not fit, but like can he be i-president yethu if ever uyakwazi ukophula umthetho kanje? Basically uzawukwazi na usibamba esasitulo with i-dignity le esisideservayo, yaqonda? So kuzawukwenziwa loo nto ke ngokuba ndaseso uJudge Maya uthe makwenziwe loo nto. So ke ngoku akuzutshiwo ke ngoku phaa akutshiwongo phaa e-Constitutional Court into nokubana u-guilty or not guilty, kuthiwa into nokubana mayithathwe kwenziwe impeachment. Then ke ngoku loo impeachment process yiyo ke ngoku azawudecide into nokubana do we still have lo wenyawo ezijongeneyo as i-president okanye izawuthini into. But ke uCupcake, I don't think at this point he cares whether he's president or not, unless nina nazi into endingayaziyo, because mna uCupcake indlela aphole ngayo I think uzixelela into nokubana hayi nizandikhupha xa nifuna undikhupha, it's okay. That's how I feel. I don't know how you guys feel.